Hei, ka nam mite. Hiche hi ana ve kit u hite. Hiche hi ei pao a, ama hi Nahlam akiti e. Hampa min hi Nahlam akiti in. Ama jong hi i gam vahkeh lou phatah khat ahi kit e. Hiche lou hi aphatchomna ho hin sei inge kati. Aphatna hi tamtah pi vang kahepon, keima het khamkham hin sei inge kati. Ama hi Nahlam akiti in. Ama hi aphatna hi ahile, i gam chena, kolsel a ham khat i chena a kitah, ahilouleh kibalhuh na a i nahgu kitah kha natna ho asudam jouvin ahi. Chule nah nat kiti hi kisuhkhahna bei helin jong ana thei in ahi. Ama hi ana keh dan hi nahgu banga khu kigol a keh ahin, chea hi te sona min hi mi masa hon Nahlam ana tiu jong hi maithei intin. Chule abol ding dan chu ahile, ama hi ana hi kilo a, akung pumpum a hi lolhah a, nilhah i lup teng le, i mut kon le, ponpha noiya, ponpha ti chu bedsheet noiya khu ama hi thah ma, jan i lup teng le dalpha ding ahi. Na dalpha teng le ama hi na nah natna ho chu jingkah na hung tho teng le ana mang ding ahi ti. Ama akimuna mun hi i sei ngai louvin hung kisei le, Komdap, Vakom, Komhom neo, Komdap thinglhang gam a, Komhom neo chacha ho, songlah, kollah ho hin akeh nom in, song chung dung, thingphung dung a jong ajam ji, hiche ajamna a kan bol lhah ahi, ka sat lhah a kan choi ahi. Amun chu hel behseh a buh langa kan kichoi a, buh sunga hi, hiche video hi kan bol, kan sem ahi e. Hiche hi nam mipi ten ahelou lai hon nana het cheh diu deisahna jal a, hiche video chomcha hi kan bol ahi e, ka kipah e.